hnyangx, laengz zingh Tin-Hungh. A'hneiv buangh taux mbuo nyei sienx Tin-Hungh mienh yiem ga'naaiv deic-bung, a'hneiv mangc taux mbuo nyei internet wuov, mangc taux mbuo computer wuov, maaih camv norm deic-bung nyei oc. A'hneiv haih duqv buangh taux mbuo Bolivia naaic, hiuv duqv mbuo mienh fai Janx oc, yaac caux jienv mangc Taiwan yaac, Taiwan yaac mangc, India yaac mangc, Vietnam yaac buatc mbuo yiem naaic liuz, zanc buatc mbuo Janx-Laauv mienh naaic zorqv caux mangc, laengz zingh haic duqv mbuo duqv mangc, mangc taux yie mbuo norm jiu-baang, caux jienv yie mbuo yietc zungv ceng Tin-Hungh. Laengz zingh haic oc, mbuo Janx-Taiv deic-bung mienh duqv bieqc daaih oc, Vietnam, Janx-Laauv deic-bung duqv bieqc daaih. Laengz zingh camv haic oc, caux jienv Canada deic-bung, Faa^laangx zeiz fai hnangv nyei, a'hneiv haic mbuo yietc zungv duqv, mv gunv mbuo yiem ga'naaiv deic-bung mv baac mbuo duqv juangc dauh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. A'hneiv haic, laengz zingh mbuo oc. Lauh deix mv duqv buangh mbuo, duqv caux mbuo, laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc yie mbuo nyei camera mv benx oc, liuz kungx daic hnangv nor zoux daaih mv benx. Laengz zingh haic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh ninh nyei naamh nyouz. Mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix ndau, mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh yietc zungv maaih ninh hnamv yietc liuz caux mbuo yiem oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi nyei mbuo mangc nyei hoc-dauh mbuo aengx gapv zunv mingh mbuo nzutv nor oc, nzutv zunv mi'aqv, nzutv mi'aqv, siangx mi'aqv setv nor oc, mbuo nyei hoc-dauh gorngv jiez gorn nor oc. Za'gengh mbuo jiez gorn, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo jiez gorn mv bun Singx Lingh nzauh aqv. Yiem mbuo nyei maengc mbuo mv zuqc zoux bun Singx Lingh nzauh aqv. Jiex daaih mbuo yaac gorngv mbuo jiez gorn mbuo hopv yungz maengc nyei wuom yiem mbuo nyei maengc oc. Yiem mbuo nyei maengc hopv yungz maengc nyei wuom yiem mbuo nyei maengc. Liuz jiex daaih mbuo yaac ndapv bieqc mbuo gorngv mbuo jiez gorn benx Tin-Hungh nyei jiu-baang oc. Mbuo gorngv taux norm jiu-baang se mbuo mv dauh mienh naaiv, mbuo mv norm sin naaiv benx taux Tin-Hungh jiu-baang oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo mangc nyei Ging-Sou, mangc nyei Ko^lin^to Sou da'3 zaang da'9 yiemc lorz 11 yiemc oc. Mbuo nyei hoc-dauh ih hnoi jiez gorn ceix jiu-baang oc. Jiez gorn ceix jiu-baang liuz mbuo setv mbuo nyei norm series jiez gorn ceix jiu-baang. Mbuo mangc yiem Ging-Sou oc, da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang da'9 yiemc lorz 11 yiemc ninh mbuox mbuo hnangv nor gorngv, Yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Meih mbuo se Tin-Hungh nyei liangx-ndeic. Meih mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei biauv. Ei Tin-Hungh ceix bun yie nyei en, yie zoux maaih buo dauh nyei gomv biauv zaangc liepc ziangx gorn-ndoqv. Aengx maaih ganh dauh daaih bangc naaiv norm gorn-ndoqv ceix jiez. Mv baac dauh dauh oix zuqc faix fim mangc gaax, hnangv haaix nor ceix, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx wuov norm, se Yesu Giduc oc, wuov norm gorn-ndoqv. Laengz zingh Tin-Hungh haic, ih hnoi mbuo mangc taux mbuo nyei hoc-dauh mbuo ceix mbuo nyei jiu-baang. Mbuo hiuv mi'aqv mbuo nyei maengc norm hnyangx jiex daaih. Mv gunv jiex daaih wuov norm hnyangx fai mbuo nyei maengc jiex daaih nyei jauv, mbuo haih zoux haaix norm dorngx bun mbuo nyei Singx Lingh nzauh, mbuo nyei Singx Lingh hnyouv mun, mbuo mv zoux, mbuo tiuv mbuo nyei fungx dingx tiuv nzengc mbuo nyei hnyouv mi'aqv oc. Mbuo yaac duqv hopv zong maengc nyei wuom caux mbuo yiem oc, se mbuo duqv zipv Singx Lingh caux mbuo yiem. Yungz maengc nyei wuom se Singx Lingh oc, duqv zipv nyei daaih gunv jienv mbuo nyei maengc mi'aqv hnangv nor. Mbuo yaac duqv laengz gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei jiu-baang mi'aqv, Tin-Hungh nyei mienh mi'aqv, Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Ih hnoi nor mbuo zuqc ceix jiez mbuo nyei jiu-baang oc, zuqc ceix jiez norm jiu-baang bun mbuo, Tin-Hungh bun mbuo norm jiu-baang naaiv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se jiu-baang oc. We are the church oc. Mbuo se jiu-baang. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se jiu-baang, norm biauv naaiv leiz-baaix dorngh Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo yiem naaiv, bun mbuo jiu-baang yiem naaiv gu'nyuoz, bun mbuo duqv hoqc hiuv taux ninh nyei hnamv, hoqc hiuv taux ninh nyei eix yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo hnangv nor fu-sux ninh gauh oc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor bun cing mbuo duqv hiuv jiu-baang se mienh. Haaix nyungc mienh? Jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh. Dauh dauh sienx Yesu mienh se jiu-baang oc. Every single Christian is a church oc. Mbuo naaiv hiuv, we are the key in the church oc. Mbuo naaiv gengh jienv haic nyei, สำคัญ haic nyei, bun weic mbuo nyei, yiem mbuo nyei jiu-baang oc. Mbuo jiu-baang naaiv mbuo gengh jienv haic nyei, jienv haic nyei, สำคัญ haic nyei nyungc wuov yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo nyei gorn-ndoqv oc, our foundation oc, it's already been laid. Mbuo nyei gorn-ndoqv mbenc ziangx mi'aqv oc. Mbenc ziangx mi'aqv, maaih mi'aqv, maaih nduqc norm gorn-ndoqv hnangv oc. Nduqc norm gorn-ndoqv hnangv liepc ziangx bun mbuo mi'aqv. Nduqc norm gorn-ndoqv, nduqc norm foundation that has been laid for us, that is our Lord Jesus Christ. Nduqc dauh, nduqc norm gorn-ndoqv hnangv, mbuo nyei Ziouv Yesu. Zoux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mv gunv mbuo yiem haaix ndau mienh gorngv haaix fingx waac, haaix fingx mienh, mbuo nyei gorn-ndoqv, fai mbuo sienx Yesu, mbuo nyei gorn-ndoqv daaih Ziouv Yesu mi'aqv. Dauh hnangv. Hnangv nor bun mbuo duqv hiuv, there's only one foundation that can be laid. Hnangv nor bun mbuo duqv hiuv, mbuo hiuv duqv gorngv maaih nduqc norm gorn-ndoqv bun mbuo haih gomv mbuo nyei jiu-baang, haih ceix mbuo nyei jiu-baang yiem hnangv, yiem naaiv norm nduqc norm gorn-ndoqv hnangv. Mbuo naaiv norm gorn-ndoqv se Ziouv Yesu oc. So every Christian who has a foundation has the same one. Mbuo dauh dauh sienx Yesu mienh juangc nduqc norm gorn-ndoqv, weic zuqc mbuo juangc nduqc dauh Ziouv Yesu baaix. Mbuo juangc nduqc dauh Ziouv Yesu kaux, mbuo nyei gorn-ndoqv nduqc norm gorn-ndoqv hnangv. If we don't have the one foundation, we don't have any foundation at all. Gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv mbuo mv zeiz zeiz yiem Ziouv Yesu daaih, mv zeiz Ziouv Yesu zoux mbuo gorn-ndoqv, mbuo mv maaih hnyouv gorn-ndoqv. Mbuo gorn-ndoqv mv wuonv. Mbuo nyei jiu-baang mv haih wuonv. Christ is the one foundation. Faith in Him give us this foundation. Mbuo hnangv nor maaih wuonv jiex norm gorn-ndoqv, mbuo hnangv nor maaih yaauc jiex norm gorn-ndoqv, mbuo yiem mbuo nyei maengc mbuo sienx Yesu mienh, weic zuqc mbuo nyei sienx fim, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Mbuo maaih norm sienx fim yiem ninh, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo maaih haih wuonv haic nyei norm gorn-ndoqv, longx haic nyei norm gorn-ndoqv oc. Mbuo dauh dauh sienx Yesu mienh naaiv. So hnangv naaiv nor mbuo jiu-baang, mbuo sienx Yesu mienh, we are responsible for building this structure, for building up this church. We are to build on that one foundation oc. Mbuo dauh dauh sienx Yesu mienh, mbuo dauh dauh jiu-baang, mbuo zuqc ceix jiez norm dorngx, ceix jiez norm dorngx, norm leiz-baaix dorngh fai ni oc, norm jiu-baang fai ni, mbuo zuqc ceix jiez gomv biauv yiem norm Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu nyei norm gorn-ndoqv, norm foundation oc. We build our foundation on Christ mi'aqv. We all have the same foundation, but the structure are different. But we have many, many choices, many, many material that we could build on. Mbuo dauh dauh sienx Yesu mienh, mbuo yiem norm leiz-baaix dorngh, mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei gorn-ndoqv mbuo duqv mi'aqv. Hnangv ih zanc naaiv mbuo ndau mbuo gorn-ndoqv, mbuo foundation naaiv longc cement wuotc daaih naaiv oc. Mbuo nyei cement hnangv nor naaiv, mbuo nyei gorn-ndoqv naaiv benx Yesu daaih hnangv nor. Mbuo maaih camv haic, maaih ndiangx, maaih camv nyungc jauv haic, bun mbuo haih gomv jiex norm biauv, haih ceix jiex norm biauv, haih ceix jiex norm jiu-baang oc. Maaih camv nyungc haic bun mbuo haih duqv ginv. Hnangv ih zanc oc, mbuo nyei gorngv Ging-Sou mv norm podium nor oc, mv norm ga'naaiv dangx naaiv oc, mv norm dangx naaiv, mv maaih norm dangx. Mbuo nyei fin-saeng, mbuo gorngv Ging-Sou mienh, ninh mbuo mv haih an jienv Ging-Sou naaiv daaih gorngv. Mbuo nyei don, mbuo nyei eiv mbuo zueiz naaiv, mv maaih norm eiv daaih bun mbuo jiu-baang mienh zueiz, mbuo mv duqv zueiz jienv naaiv ceng Tin-Hungh. Mbuo ceix jiez jiu-baang oc. Mbuo nyei microphone, mbuo nyei gorngv, mbuo nyei mic naaiv, mbuo mv maaih naaiv, mbuo baaux nzung mienh baaux mv cuotv, baaux qiex mv cuotv haih mbui. Mbuo longc mv deix daaih ceix oc. Mbuo mv maaih mv deix jauv daaih tengx mbuo, mv maaih mv deix ndiangx daaih ceix jiez norm biauv naaiv, mbuo mv maaih dorngx gomv jienv naaiv laanh ih hnoi naaiv siouv nyei bungx jauv oc, daaih ceng Tin-Hungh. So mbuo nyei ceix jiu-baang naaic nyungc-nyungc jienv, nyungc-nyungc สำคัญ. Mbuo dauh dauh jiu-baang สำคัญ, ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang naaiv สำคัญ. Maaih deix mbuo benx norm podium naaiv, mbuo zuqc bun norm podium daaih. Maaih deix mbuo benx mic oc, benx mic, mbuo zuqc benx mic bun baaux nzung mienh haih longc, haih baaux duqv sung mbui. Mbuo benx don, mbuo zuqc benx don daaih bun jiu-baang mienh haih duqv zueiz, bun mienh haih duqv zueiz. Gorngv mbuo mv bun, mv maaih mv deix jauv, mbuo mv buatc mbuo mv deix jauv mv สำคัญ mbuo, mbuo ganh mv jienv, mbuo mv ceix jiez mbuo jiu-baang, mbuo mv maaih haaix nyungc oc. Mbuo mv maaih haaix nyungc. Mbuo mv maaih haaix nyungc. Mv baac mbuo zoux mv deix jauv naaiv, mbuo gomv biauv naaiv, gorngv mbuo maaiz biauv nyei mienh, jaax สำคัญ jiex number one. Mv zeiz mbuo maaiz gorngv oc ndau douz nyei insurance. Mv zeiz maaiz gorngv mbuo maaih buov douz nyei insurance, fire insurance. Mv deix naaiv jienv nyei, mv baac gengh mv jienv jiex. Jienv jiex, mbuo zuqc tiuv, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh. Mbuo mv daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo buov guangc norm mv deix nziouv mv naaiv, mv maaih mv deix, mbuo nyei zungv nangc mv duqv mbuo biangh ngorc caengx mv faaux. Mv baac สำคัญ jiex, mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo nyei foundation naaic zuqc yiem Ziouv Yesu. Gorngv mbuo build mbuo nyei jiu-baang, mbuo ceix mbuo jiu-baang, Yiem Ziouv Yesu daaih, ninh zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo mv zuqc nzauh. Mbuo nyei wuonv nyei gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu dauh dauh. So hnangv naaiv nor hnangv mbuo mingh ฝาก nyaanh ธนาคาร nor, okay? Mbuo ฝาก nyaanh ธนาคาร naaic mbuo mauv hnyouv, mbuo mauv ดอกเบี้ย, mbuo duqv buonv zinh nzuonx, right? We put our money in saving because what? We want interest back. We want our money to be safe. Mv maaih haaix nyungc gaax haih nimc duqv mbuo nyei nyaanh. Mv maaih haaix nyungc nziouv haih ngaatc duqv mbuo nyei nyaanh huv waaic. Mbuo mingh ฝาก jienv ธนาคาร, mbuo aengx duqv leiz zinh nzuonx. Fih hnangv nyei mbuo nyei jiu-baang naaiv, the more we put into it, the more interest we get, the more return we get oc. Mbuo nyei jiu-baang, mbuo gauh ceix oc, mbuo gauh longc hnyouv ceix, mbuo gauh nitv Tin-Hungh, mbuo souv dingc Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv. Mbuo souv dingc wuov norm foundation naaiv, mbuo Ziouv Yesu naaiv, souv dingc mbuo Ziouv Yesu nyei gorn-ndoqv naaiv. Mv maaih haaix nyungc haih bieqc duqv mbengx, mv maaih haaix nyungc bieqc duqv, mv maaih haaix nyungc haih ngaatc duqv waaic mbuo nyei oc. Weic zuqc mbuo gorn-ndoqv naaic mv maaih haaix nyungc bieqc duqv mingh. Hnangv naaiv nor, mbuo duqv hiuv mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei leiz-baaix dorngh naaiv za'gengh jienv haic bun mbuo. Mbuo hnangv nor gomv, mbuo hnangv nor ceix norm jiu-baang naaiv za'gengh jienv haic bun baamh mienh duqv buatc. Hnangv gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv mv wuonv, mbuo nyei gorn-ndoqv mv jienv, mbuo nyei gorn-ndoqv mv dingc, mbuo nyei biauv mbuo gomv daaih mv dingc aqv. Dangh nziaaux buonc daaih ninh hnangv nor ngau ngau haaix mbaang haaix mbaang oc. Dangh mbuo nyei gorn-ndoqv mbuo mv dingc yiem Ziouv Yesu, maaih nziouv haih bieqc daaih haih ngaatc waaic mbuo nyei caa. Mbuo zuqc fioux longx mbuo gorn-ndoqv, fioux longx mbuo nyei sienx fim oc, goux longx mbuo nyei sienx fim, goux longx mbuo nyei qaqv yiem Tin-Hungh aqv. Hnangv naaiv nor mbuo za'gengh สำคัญ haic bun mbuo. Mv baac maaih ziangh hoc hnangv, dongh mv deix nziouv naaiv, nziouv naaic yiem mbuo maengc. What is this termite in our life, right? What is this termite? Mv norm termite naaiv, mbuo jangx mbuo mangc oc, nor naaiv hnamv daaih norm gouv mbuo haiz nyei. Maa^taa wuov oc, Maa^taa Ziouv Yesu mingh taux ninh biauv wuov, ninh bun baamh gen nyei jauv, mbenc nyanc nyei jauv, ninh weic zuqc ninh hnamv Tin-Hungh oc, da'zeix nyei gengh hnamv Tin-Hungh, hnamv Ziouv Yesu, ninh zipv Ziouv Yesu longx, ninh zoux naaiv oc, zoux wuov, mbenc kaeqv mbenc mbuo nyei Ziouv Yesu. Mv baac zoux gau mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh zuqc yiem jienv nza'hmien aqv. Da'haaix longx jiex nyei norm zingh nyeic, longx jiex nyei ziangh hoc, ninh zungv haih bungx piatv norm ziangh hoc, Ziouv Yesu zungv mbuox ninh oc. Mbuo naaiv yaac fih hnangv nyei, okay? Mbuo nyei jiu-baang naaiv maaih norm nziouv bieqc daaih naaiv, maaih ziangh hoc mbuo kungx dorh norm mbuo nyei hnyouv daaih, dorh mbuo nqorngv-famv daaih, dorh mbuo norm mbuo nyei norm baamh gen nyei za'eix daaih kungx mingh, kungx hnangv nor mangc gaax, haih tengx, haih zorqv duqv norm nziouv fai oc, haih bun norm nziouv mv dungx haih ngaatc mbuo nyei oc. Mbuo kungx focus mbuo nyei baamh gen nyei jauv camv gorx, mbuo zungv la'kuqv mbuo nyei, mbuo horpc zuqc naaic zoux hnyouv mi'aqv. Mbuo zungv la'kuqv mi'aqv oc. Mbuo gorngv mbuo, we are doing the will of the people, right? We are too sensitive of their feeling. Weic zuqc ninh mbuo nyei ga'qiex nyei jauv fai oc, ninh mbuo gorngv nyei jauv fai ni, zoux bun mbuo kungx, o, dangh mbuo zoux dorngc ninh mbuo fai oc, dangh o, dangh mv horpc ninh mbuo fai, fai mv zeiz fai, o, dangh zoux dangh mv puix ninh mbuo fai, dangh ninh mbuo hnangv nor hnangv nor oc. Mbuo zoux gau naaic mbuo zungv maiv hnyouv, mbuo zuqc la'kuqv nzengc mi'aqv. La'kuqv nzengc hnyouv, la'kuqv nzengc mbuo daaih leiz-baaix dorngh mbuo zuqc hnyouv. Mbuo naaiv daaih leiz-baaix dorngh mbuo duqv nor leiz-baaix dorngh duqv ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz. Zoux gau daaih mv deix nyauv, nyauv jauv daaih la'nyauv jienv mbuo nyei hnyouv, la'nyauv jienv mbuo nyei maengc mi'aqv. Mbuo zungv la'kuqv mbuo daaih naaiv jiu-baang zuqc hnyouv. Mbuo naaiv daaih jiu-baang zuqc hnyouv. Mbuo dauh dauh jiu-baang, mbuo dauh dauh sienx Yesu mienh, mbuo daaih naaiv jiu-baang weic zuqc mbuo oix ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo oix baaix mbuo dauh dauh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mv baac Tin-Hungh ninh orn ziangx mbuo dauh dauh mienh, okay? Orn ziangx mbuo dauh dauh mienh, bun mbuo dauh dauh mienh mv dungx la'kuqv. Mv dungx la'kuqv jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Dongh mbuo jiez gorn, mbuo lungh ndorm zanc mbuo jiez sin nziouv, first thing yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc baaix ninh oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv ziangh hoc, dongh mbuo yietv bueix jiez sin daaih naaiv, dongh mbuo bueix njiec ziangh hoc, mbuo zuqc ceng ninh. Naaiv jienv jiex mbuo ninh naaic number one, da'yietv nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv. Bun mbuo hnangv nor, hnangv nor bun mbuo mv dungx la'kuqv, okay? Mv dungx la'kuqv mbuo jiu-baang, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc ceix taux jiex mbuo nyei jiu-baang, zuqc ceix taux jiex Tin-Hungh mbenc ziangx norm jiu-baang mbuo naaiv. Ninh bueix jienv ndau mi'aqv, ninh benx mbuo nyei foundation mi'aqv, ninh zoux mbuo nyei gorn-ndoqv mi'aqv. Mbuo zuqc gomv cuotv, mbuo zuangx jienv mbuo caa njiec mingh. Mv dungx bun mv deix gaeng daaih ngaatc, haih ngaatc oc, ngaatc huv mbuo nyei ndiangx, ngaatc huv mbuo nyei dongz. Mv dungx bun mv deix daaih zoux. Se gorngv mbuo zanc-zanc mbuo jangx jienv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv la'kuqv, Tin-Hungh zeix mbuo daaih zuqc hnyouv, mbuo daaih nor leiz-baaix dorngh daaih zuqc hnyouv. nor mv maaih haaix nyungc haih, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv gaeng, mv maaih haaix nyungc nziouv daaih haih ngaatc duqv mbuo caa waaic. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo dauh dauh jiu-baang maaih nduqc norm hnyouv, maaih nduqc sung nzuih, maaih nduqc norm cing-mborqc, daux gaux tov Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh nyei qaqv, jouh Tin-Hungh nyei Singx Lingh, buov guangc nzengc nyungc-nyungc dongh mv benx nyei, daaih hoic zuqc mbuo nyei jiu-baang nyei jauv nyei nyungc oc. Tin-Hungh zaangc Diex Ziouv Yesu, mbuo zanc-zanc oix zuqc tongx nimc ninh, mbuo zanc-zanc oix zuqc hinc bun Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc cuotv. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi nyei gorngv naaiv, mbuo zuqc ceix jiez mbuo nyei leiz-baaix dorngh. Mbuo nyei leiz-baaix dorngh Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo, mbuo zuqc ceix taux jiex norm leiz-baaix dorngh. Maaih ziangh hoc nziouv mv ndipc, mbuo gaengh mv ndipc, maaih gu'nyuoz bieqc, gu'nyuoz mbiorngz camv, mbuo zorqv gu'nyuoz mbiorngz cuotv ceng-ceng guangc mingh. Maaih ziangh hoc nziouv haih bieqc, mbuo zuqc zorqv ndie, cingv ndie oc, fuqv guangc mingh, mv dungx bun haih ngaatc taux mbuo ndiangx-latv ndiangx-waaic. Mbuo zuqc daux gaux, mbuo daux gaux, daux gaux caux Tin-Hungh, daux gaux tov Singx Lingh goux mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ih zanc norm ziangh hoc tov mbuo yietc zungv jiez sin daaih mbuo baaux nqa'haav laai nzung oc. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu se Ziouv njaaux nyei waac oc. Liuz mbuo yietc zungv ih hnoi zuov jienv mienh lui-houx nzueic gorx, yie mbuo celebrate mienh New Year. Ih hnoi, I mean, a'hnoi mienh nyei siang-hnyangx, mv baac yie mbuo mv duqv daaih naaiv leiz-baaix dorngh liuz, mbuo ih hnoi zoux mbuo mienh nyei siang-hnyangx. Aengx laengz zingh Diana tengx yie mbuo daaih mv deix jauv, nduqc baeqc cing fongc horc maaiz mv deix jauv. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu se Ziouv njaaux nyei waac. Dongh Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih horpc ziangh dongh eix. Cingx gorn hnyouv juangc jienv zunh Ziouv nyei kuv-fiev, dongh Ziouv mbenc ziangx bun mbuo zoux nyei gong, dongh hnyouv fu-sux Ziouv, lungh ndiev mienh cingx taaih Tin-Hungh. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu gengh maiv hungh hec zoux. Saadaan oix daaih hoic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Laaix zuiz nduoh zoux hnyouv hoc mbuo oix gunv mienh. Laaix ganh guaix maaih zingh mienh kuinx nyei waac, kungx lorz sienx fim couv, naaic se caeqv zaanv nyei gorn-baengx. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu yaac oix zuqc zatv ganh. Maaih douc ganh nyei nza'hmien yaac zinh mienh kuinx mbuo. Zuqc daux gaux doqc Ging-Sou yaac ei jienv zoux, yaac nqoi eix tov Singx Lingh daaih tengx mbuo. Lomh nzoih bun Singx Lingh yietc jienv cingx daaih dongh diuc hnyouv. Ih hnoi bieqc siang-hnyangx daaih mangc gaax, zoux deix nyungc mv bei oc, mangc gaax. Bieqc siang-hnyangx daaih maiv hiuv zoux, lorz jauv saau mangc gaax, mangc gaax haaix ndau zoux deix nyungc mv bei. Ih zanc wuov deix sieqv dorn yiem ndau lorqc jiex jauv-siqv, yuoqv jiex hnyangx. Look, this is like 20 minutes now. This is all I got. And that's her third one. Fourth one. Diana's fourth one. She is good. We are the beginner here.